día, buen día, buen día. Mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi enterovetéva. Péina penemomarã, pende saluda, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Ko ñane programa kay'uhápe Torá ndive, ka'ay ha Torá. Shalom, shalom, buen día, buen día, buen día, buen día, buen día. Mba'éichapa Mba'épa jekojoaitemi, buen día, shalom, bueno, ha'éma. Iñepyrũngo hína ñane programami acá que ija oĩ jave ñeporandu'ikuéra jatopa jave jakomentami arã ja ñasẽta yvytupepóre radio guasa rupi. Ka'ay ha Torá. Maymáva oñe'ẽva nde ne angirũ Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel, táva Fran-gui añe'ẽ peẽme hína. Péva ko Congregación Remanente de Israel ko ojepytasóva hína ryke'ykuéra. Pehendúramo israelita he'i hína upéipi peporandúnte arã, pe aiko Remanente de Israel-gua hína. Jepytaso oĩ jarekóma ñane congregación Ciudad del Este-pe, upépe ñande maiteimi, ñande pehẽnguekuéra oñembyatýva upépe hína. Enterovetéva chupekuéra g̃uarã upépe ñande maitei, amo Ciudad del Este-pe oñembyatýva hína hikuái. Sí, upépe oĩ Elisa umíva hína. Miriam Alfonso, Laura, este, oĩve otras no. Che mandu'ái. Así mismo es, ah, jaguereko hay otro ñepyrũ, péa ko oĩ ko alguno pe'ã ko hogareño hína, péa ko tembiapo ko hogareño. Ni peimo'ãti la sí o sí ojeguereko arã tupao tuichaiteía ha upépe la oñembyatýva, no, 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 péa jaháta chupe pe Hechos de los Apóstoles ko he'i en las casas. Ha cuando oñembyaty va'ekue la templo-pe porque la jaikuaángo la templo ojedestruipa va'ekue ha péi la discípulo de Yahshua umíva oñepyrũ oñembyaty ogaháre. El apóstol Pablo katu oho sinagoga. La sinagoga ngo umi lugar oñembyatyha va'ekue umi judío ha umi ojerovia haguére avei péro ndaha'éi judío aja. Ha upépe oho ha'e omyapesãi chupekuéra la omyesakã porã chupekuéra la Torá, osea la predicación Yahoshua opredika va'ekue ngo Torá jeýnte. Mba'éta la Torá? Mandamiento, instrucciones, consejos kuéra ome'ẽ va'ekue Yahweh Moiséspe. Direccionamiento. Upépe oĩ grupo de mandamiento, ordenanza, decreto, estatuto ha upéi oĩ consejo, hetaitei mba'e oĩ guive, instrucción, guianza oĩ guive. Ha upévango Yahshua ñande Salvador oguekombo'e ha'éngo guive oipeka porãnte chupekuéra porque ojedeviapa hikuái. Ha upéva jeýnteko la apóstol Pablo-pe ha'e orrevela kuri. Ha apóstol Pablo oñemondýi porque ha'e fariseogui hetaitei mba'e, hetaitei léi ndaha'éiva de la Torá, ndaha'éiva pe de los cinco primeros libros py ha'e omongu'e avei umi judío ortodoxokuéra ko'ag̃aguáicha. Cuando oroviái Yahshua-pe ha oreko hikuái la léi de la Torá ha oreko la léi oral, léi tradicional he'íva. Ha oguereko hikuái avei la mba'e tiko léi costumbre aja. Entonces a veces ñañentendéi ko'ã mba'e ha nahesakãi ñande la mba'épa la oiko aja. Ha ñaimo'ã la la Torá la oñeanula la leikuéra, la instrucciones Antiguo Testamento-pe ome'ẽ va'ekue los cinco primeros libros-pe Moisés-pe jágui ñande ñaimo'ã upéva oñeelimináma ja nahániri. Ndaipóri ni una parte nde'íri la mavégui nikatúi opresenta ñande hetaitéma ajyures. Cada programa nde ajyure ma 595 985 162 975 ha ajyure jepi la pemboumi che moõpa oĩ la oñevencepamaha la Torá, la mandamiento, la instrucciones jágui ome'ẽ va'ekue la los cinco primeros libros. Ne'ĩraiti mave ombia che. Ndaipóri oĩpy. Katu ombia chéve pero mal interpretación mba'e. Yahshua py ha'éko noñekontradecíri ryke'y. Ha'e oĩngo he'i va'ekue che ndajúi anulado ko'ã leikuéra ha mandamiento. No, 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 che aju akumplívo. Ha maymáva michĩvévo jepe ko léi ombo'éva ani hag̃ua ojejapo upéva michĩta avei en el reino he'i voi. Leétena. Mateo 5, 17 ha 18. Así mismo es, ndaha'éina la upéichate. O qué peache. Bueno, ahí estamos. Og̃uahẽina mensaje saludo'i ha mba'e agradeceteíngo oĩko la ñanerendúva. Táva Argentina-gui ha mba'e oĩ ñanerendúva, ñanerendúva hína ndaikuaáinte che mba'e partetéva nachemandu'aimi oĩko ñane pehẽngue María-pe ha ñanerendu mante voi ha'e. Pe ijarekóina Chaco otro lado oñemongu'éma hína Jorge Romero avei. Ohaíma hína jekuaapava'igui pantalla-pe ave la mávapa la oscribía hína. Ha'etéma. Este ha chahaite puĩ og̃uahẽ ndetĩ mensaje ñeporandu ha mba'e ha puĩ og̃uahẽ ndéve peteĩ posaluda hag̃ua. Mba'éicha aipuru la che celular puĩ. Mba'e última tecnología hína omongu'e ogue automático. Ay, ay, ay. Muy bien. Shalom Alejem. Ay, que va. Py'aguapy enterovetéva peẽ g̃uarã he'i Jorge Romero ñande amo Chaco Argentina ahí. Aguyje ndéve g̃uarã hermano Jorge. Ah, otro ahí okai'ukuaa mi argentino allá. Muy bien. Ikatúpa ndaje jaexplica este pe Juan capítulo 15 versículo 1 al 3. Muy bien. Este Ndaipórimo'ãingo problema ja jahesa'ỹijóta upéva. En dónde pio está la duda ahí, che? Según lo que... Sí, ¿por qué los que están en Yahshua pueden ser arrancados? ¿Mm? Los que están en Yahshua pueden ser arrancados. Los que están en Yahshua pueden ser arrancados. Vamos a ponerlo la parte interesante. Aquí ya tenemos los... Ya saqué. IPP. Yahshua la vi verdadera ngo hína py. Jahechamína. Según Reina Valera pe pante ijipurúta hína anga lo oĩtãiva keanopápe ha péingo anga cualquier cosa ko ja oporandu mba'eteteĩ ojereko la BIN, Biblia Israelita Nazarena hína. Versión Israelita Nazarena. Sí, péva ñane maestro-kuéra de la Torá orukákue ñande amo jaagradece ahí pe upépe che añepyrũ va'ekue péva pe escuela, escuela de la Torá-pe che g̃uarã upéva. Oñembo'e la escritura informal-etei, Yeshua Mesudá héra upéva. Ha guaranípe noentendemo'ãi hikuái hína la ñaenviávo chupe la ñande maiteimi ñane ñe'ẽ teetépe. Opilláta la héra la escuela grupo escuela réra hína ha mba'éiko la oikuaa hína. Yo soy la vid verdadera. Ñañeha'ãmína ñambojere péva ñane ñe'ẽme ryke'y. Porque iñimportante péa. Yo la icarta olekañypyrũ va'ekue ha ohendu hína. Iñimportanteta he'i. Jahechamína, péicha mba'e mba'éreta he'i la Yahshua he'i la oĩva Yahshua-ndi oñehakã'óta he'i. Héẽ, jetu'ulénto oĩ upéva. Jahecháta ñande moiko che aju anohẽ ápe la ajavy ra'e anohẽ la texto ápe ha'éma. Che ha'e pe parral máta añetetéva. Iáchi. Ha che ru pe parral máta rerekua. Oĩramo che rakã ndahi'áiva ha'e oikytĩ ha omopotĩ umi hakã hi'áva hi'a hetave hag̃ua. Héẽ, pépe jaha'éma. Peẽ penepotĩma umi ñe'ẽ ha'éma va'ekue peẽme penemopotĩma, ha'ete verá. Bueno, Péa ahí amba'apóta, he'i albañil. Eh, resulta ser la oikuaase hína lo mitã la mba'éicha pio nde la eime la enjachúva ha la eñehakã'o jey Ibárbaro. Itristetéta péa. Legalmente. Ha péango jahechami mávape jamartillátama akãrãépe ohóta hína péa. Primero oñemartilláta hína judío ortodoxo-kuéra. Ha kuángo ndoaceptáigui la Yahshua la enviado del Padre ha, la hijo del Padre, la ungido, el Mashiach upéva he'ise hína. Mesías, ungido con el Espíritu, con el Ruach HaKodesh. Cuando aceptái. Ha ha'ekuéra oñealimenta ndaha'éiva la planta añeteteguágui hína py. Ha upévare ha'e he'ise ha'e la parral añetete. Porque resulta ser que heñói jey arãngo peteĩ tronco-gui la Mesías aje. Ha upévango jatopa hína Isaías-pe tiko jarekóva hína 11-pe, retoño de la, del tronco de Isaí. Ha entonces ha'e upévare he'ígui no, che ya che reñóima, akakuaáma ha ya ame'ẽma, ame'ẽma a, che áma hína, hi'a. Ha upeichaite oĩna. Ame'ẽ porãse peẽme la upéva upe parte ioláo-pa ja, ja pe tronco, tronco hína la tema ápe. Isaías capítulo 11, che disculpa'imi lo oĩta heta ko la Biblia amongu'e ápe ko che mesa ko michĩma. Nde ja'ekuaa la mesa tuichavémi'ã ñamyapesãi hag̃ua la Biblia'i. Ñande gústope. Ha'ete veráma. Eh, no, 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 che ndajapói, péango ko programa en vivo, upéva che la alee hína, péicha la ombia che lo mitã la mensaje. Ha alee hína upévare che ja asaludáma. A través de radio WhatsApp. Ah, que vea. Sí, ahí está, Isaías capítulo 11. Saldrá una vara del tronco de Isaí. Ahí está. Ha péa ojerreferi hína Yahshua HaMashiach-pe. Pare he'i oĩ pe itítulope Reinado justo del Mesías he'i. Isaías 11. Hecháva hína ryke'y la agradecete ko nde Yahweh emoĩmi hague che che akã kotýpe kua ko mba'e che ndapreparái hína gui. Nde ndéma Yahweh ere chéve hína ko'ã, agradece nde. Pehecháva hína lo mitã la mba'éichapa la ohopaite ojohe la escritura la amoite ñepyrũmby guive nosẽi oĩ ojohegui. Pe cadénaicha oñesimbra hatã ojohe. Ou mensaje'i hína. Ma'ẽmína ñane hermana Blasia, mba'éiko che hermana querida, eh. Hasýpe ko la programa jave osaludami. Eh. Py'aguapy enterovetéva pueblo de Israel-pe g̃uarã he'i Yahweh que tojeporeity iporãnguete pende ári. Bendiciones. Yahshua rérape he'i. Amén, che hermana Blasia táva Coronel Bogado-pe oĩna omyakã iménandi hikuái hína péva ko tembiapo remanente de Israel, ha diácono-kuéra. Saludo chupe g̃uarã hermana Blasia, diaconisa ha avei hermano Emilio che tocayo. Mba'etekóiva che hermanito querido. Omyakã hikuái hína upépe omboguata hína pe obra remanente de Israel. Los diáconos. Ha upe ñembo'etáta que oĩ oporandu va'ekue ahí mba'éichata la moõita peẽ penuhẽ la diácono mba'e he'ise. Umíago isimpletei umía che en privado ndéma responde porque naikotevẽi la una hora mba'e jaexplica umía ja. Jaikuaáma la Biblia-pe oĩmba umía servidores he'ise umía oñedesigna ojapo hag̃ua la obra de Yahweh en un lugar específico aja. Sí, oĩmbaiténgo, oĩngo maestro de la palabra, oĩ roe, pastor, la diácono-kuéra katu la oservía, oayuda, opytyvõva la obra-pe, umía este reconocido por la, claro, reconocido por la, primeramente puesto por Yahweh y reconocido por la congregación, claro. Exactamente. Muy bien. Jarekove oĩve, sí, sí. Eh, eh, sí, ha cada congregación-pe jareko amo Ciudad del Este-pe oĩ ahí, diaconisa oĩ, claro. Este, Laura ha Lisa, jareko los, la pareja de diáconos de Asunción, eh, César y Marian también, sí, son, son ya este, líderes puestos por Yahweh y reconocidos por la congregación que están allá, cada uno en su puesto. En Argentina están eh, los diáconos eh, Jorge Romero y este, José Luis. Sí, Chaco, Argentina. Oñepyrũ obra mbarete gueve ahí. Salud enterovete g̃uarã. Sí, en cada congregación tenemos. Muy bien, ahí estaba leyendo los mensajes. Ha néi, este, he'íko ñande Yahshua que ha'e ha'e heñóima la tronco ha ja upéva pe tronco-pe heñóita guingo osaingopárã la gajo, ovalea ha la oproducíarã la reino-pe g̃uarã. Ha umi judiokuéra vy no no nosaingoséi hese, ha'ekuéra ndoaceptái chupe. Entonces mba'eichagua tronco guive ko'ã la moõgui piko ha'ekuéra la ibase. Mba'éicha la ibase, mba'eichagua yvyra rapógui piko ha'ekuéra, mba'eichagua tronco-gui piko onase ha'ekuéra la ijerovia. Ñande jaikuaa porã Yahshua ha. Pero ha'ekuéra, ha'ekuéra tronco de Abraham ndevy. O sea, por la Abraham py noĩri, noĩri la profecía-pe que ha'étaha la Mesías ha la hese osaingopárãha hikuái. Una cosa es ser hijo de Abraham y otra cosa es ser este del, de Yahweh a través del Mashiach, ya. Llegar a Yahweh a través del Mashiach. Estar en el reino de Yahweh a través del Mashiach, para otras cosas. Ha la hijo de Abraham ko ñande jaikuaa he'i Juan el Bautista chupekuéra, anína pe peñembochu ko la Abraham ñemuñare haguére he'i ko Yahweh ngo ko itágui onu'ẽta nde la Abraham ra'y. He'i kuéle. Gálatas 3:29. Sí, allí nos dice que somos, claro, pépe he'i ñandéve, Gálatas 3:29 he'i ñandéve, ñande Abraham ñemuñareha, jajeroviáramo Jahosúare ha jaguardáramo la mandamientokuéra aja. Hecháva? Ndaha'éingo la israelita ko ndaha'éi la israelita ko ndaha'éi la onaseakue Israel-pe ha opertenecea orekóva sangre israelita, tuguy israelita, no. El verdadero israelita es aquel que cree en Yahoshua HaMashiach y que guarda los mandamientos y ha entrado en el pacto por medio del sacrificio del Mashiach, guardando los mandamientos que Yahweh puso en su corazón. Péa la israelitaite. Eh, Hebreo 8:10, sí. Ha Efesios 2, 11, 12 pe he'i ñande, ñande ciudadano israelitaha ryke'y. Ndaha'éi, anína pemoĩ la pende réra la pende eh, religión réra. Ore upéva ndo'éi voi la ore religión, ndorekói religión, ore pueblo de Israel. Para una ipochy orehe. Mm. Peẽ pejuka va'ekue, pejuka va'ekue ñande Salvador. Ndaha'éiko la Israel completo. Tuicha otro tema ahí allá. Judiokuéra umi iñaña va'ekue ndie, umi fariseo oĩna ko'ã ndoaceptái aína la tronco de noiséi la ojukaka va'ekue chupe. Roma ndi. Mm. No, ndaha'éiko completo la hetaiteíngo oĩ la judío la oguerovia va'ekue ha'e po'ãta onde che angirũ pehendu aína Este, primero taha'e moõpe opredika va'ekue, ha'e osẽ va'ekue opredika otro tetãme nahániri, Israel-pe, Jerusalén, umi aipi oho opredika. Samaria-pe umi aipi ha pya'e oho opredika, umi ara'evéngo la orovia va'ekue chupe, mboýta oĩ la oguerovia va'ekue chupe, hetaitereíngo oĩ, ha umi judío entre samaritano, entre oĩ extranjero'i mimi oúva ko otro tetãgui pe kuña okuera va'ekue pe derrame oreko va'ekue. Shalom Roe, ¿cómo amaneciste? Mba'éiko neko'ẽ pastor he'iseve hína. A ver, Blas Cáceres ñanemangekóima ahí ñanemomaitei. Mba'éiko Blas, Blasito Cáceres? Saludo maitei ne g̃uarã, Yahweh tanebendeci. Eh, ha'éngo oñe'ẽmbygua ha eh, ojeporeka oiko mba'apo oiko hína itapúare ahí hína. Ñande saluda. Muy bien. Ha péva la ha'éva peẽme py, la hasyeteíngo py la eh, ko'ápe ñantende py la mba'épa. Mba'épa la he'iséa hína la hese oĩ, hendie oĩa, hesegua, péro nome'ẽia frúto. Máiko ko'ã, primeramente son los judíos, de su casa, de su tribu. Yahshua era de la tribu de Judá. Y ha'éngo he'i a lo suyo vino, he'i ou la hogapeguakuérape, ou la itribupeguakuérape ha hetaitei la itribupegua orrechasa chupe. Pero el resto de la casa, mboy tribu-ta oĩ ra'e Israel-pe? Che nemandu'áva? 12, exactamente. Ha pe 12 tribu ningo pe una tribu especialmente orrechasaite oĩ chupe, Judá. Ha'e upévape onase upépe ha'éngo chupekuéra primero ovy'arã kuri ya que la itribu-pe ja oĩma la profecía-pe que la Judágui osẽtahágui la Mesías oĩma orrechasáigui hetaitei mba'e ha'e ojapóvango ha'ekuéra ndoroviái ha'e osẽvagui upéi nadie es profeta en su tierra he'i. Sa'ieterei la okueráva umi oĩva ndaijeroviáigui. Otro lado katu che irũ ovy'apái, recibipa he'i, oiko hapykuéri, omultiplika pan omoingove ha omanóva, omopu'ã hasýva, ciego ohecha, noñe'ẽi oñe'ẽ, paralítico opu'ã, mba'épi oseñalvépi oipota ko'ã judío ra'e la ontende hag̃ua ke ha'e la Mesías ha'e. Oñe ndaipóri otro hasta este momento peteĩ persona onase va'ekue Israélpe ha oñekumplipa hese la he'íva la escritura la Torápe ha la profétape. La oprofetisa va'ekue la Mesíasre. Yahshua añomi la okumplipaite umi umi requisito. Mba'éicha ndopáy he'i aja. Entonces chupekuéra he'i, no, pe che rehegua, che tribu pegua, che nación pegua, pero napeme'ẽingo fruto. Está por un lado la ijexplicación. Napeme'ẽi fruto de arrepentimiento, de conversión, de fe. Ndapejeroviái. Peẽ pechenegárõ penega al Padre. Eh, peẽ napechehonráirõ nape'onrái al Padre, ha peẽ peje pe'onraha chupe pero ndovalevéima omba'evete la pejapóva porque che cherrechasa. Ma'ãma oiko ha'ekuéra aheja la ojuka la ovecha'i umía hína ha la upépe oĩ el Cordero de Elohim que quita el pecado del mundo. Ha'ekuéra orrechaságui chupe aja. Ha'ekuérango mba'éicha ha'ekuéra la perdón orrecibi ha'ekuérango pe sacrificio rupi ha'ekuéra orrecibi tipo upéva ndovalevéima chupe. Ha'ekuéra ocreérangui Yahushua, Yahushua omano orresucita vove pe sacrificio Ovaléta kuri chupekuéra la orresivi hag̃ua la perdón, umi judiokuéra ñemongeta inami ndoroviái. Ha ko ojapo va'ekue ponguaréiti la isacrificio porque ponguare oĩti la templo, ko'ág̃a ngo ndojapovéima, ko'ág̃a ngo kuéra ojapo obra umía la arrepentimiento umía ojapo hikuái la jure perdón he'i, la sacrificio ndaikatuvéima ojapo ndaitemplovéima, solamente en el templo se hacía sacrificio estaba permitido por Yahweh y la Torah. Ha ápe he'i chupekuéra, bueno, che ha'e peteĩ plánta, che ha'e la parral rakã. Ha peẽ opesaingua cherehe kuri ha chehegui pekambu va'erã, pe che ha'éva la ovalea, pues ha'ekuéra ndoaceptaséi pype. Ha ikatu ñambojere otroháicha he'i la religión-kuéra. Hetaiteíngo oĩ la he'íva la Yahshua la isalvadorha, pero la ifruto ndaha'éi hesegua porque ndoaceptái la iñenseñanza. Ndéko eporandu chupekuéra mba'épa la ombo'éva he'i nde ha'ekuéra ombo'eha la evangelio y en qué consiste el evangelio. Hay dos clases, está el, el evangelio fraguado que enseña una doctrina que Yahoshua realmente no, no enseñó, sino que se malinterpretó. Por ejemplo, la, el evangelio de la gracia sin, sin la ley o los mandamientos. Ndaha'éi Yahoshua okombo'e. No, el evangelio puro, lo que vino a enseñar Yahushua cuando dijo, yo no vine a anular la ley y los mandamientos. ¿En qué consiste ese verdadero evangelio? El que tiene la Torah, el que depende de la Torah, los mandamientos, las instrucciones, los consejos, la dirección de Yahweh que le dio a Moisés. Es el evangelio puro. Y aquel que dice, no, la, nosotros ya no queremos saber nada de la Torah, de esos mandamientos, ese, ese ya caducaron, entonces ese no es el evangelio puro. No, ndaha'éi la purete upéva, upéva kamby aguado lo mitã. Hetáma lo mitã ho'u upéva ha ombohyepáma alguno-pe oñeme'ẽ en cuenta opáy sapy'a. Ápente che ata nde ko tetã Fran-pe heta amoĩ la opáy hína. Ho'u lo mitã, ho'u. Ápe che aiko'i la pizarrón re día de reunión, martes ka'aru ha viernes ka'aru. Ou opaichagua rei ojeju, de todas las religiones. Ha ou ante otopa cierto ko ore rombo'éva hína. Oru la ipregunta ha ou hikuái ha ko'ẽti ipizarrón ha pe che tiza opa pe roho hese. Algunos he'i po mba'éicha noñeme'ẽi en cuenta he'i angetetevéicha roju po tres horas ma había sido ra'e he'i. Estaban tres horas y no se dieron cuenta cómo voló la hora. ¿Por qué? Porque estaba interesante la escritura. Y van saliendo, van despejando su duda. Y van saliendo del engaño. Acá también se refiere a los religiosos. A ver mi religión, kuéra no, ore roreko voi la ore mbo'éa, ore upéva ropracticáta ha la mandamiento, no. Entonces, osẽma hikuái, están, ellos confiesan el nombre del Salvador que, o sea, ellos confiesan que creen en el Salvador, aunque el nombre no es el nombre original, pero ellos dicen que están en el Salvador, pero la doctrina, la fruto, si vos consumís una doctrina falsa, vos vas a hacer caso a esa doctrina falsa y tu obra, tu fruto, va a ser el fruto de esa doctrina falsa. Y Yahushua no vino a enseñar doctrina falsa. Si vos decís que la ley y los mandamientos ya fueron abolidos, tu obra va a estar en contra de la ley. Eso no es lo que Yahushua vino a enseñar. Tu fruto, aunque vos estés en Yahshua, tu fruto no es de él. Vos estás desgajado ya entonces. No. Para estar en, injertado en él, uno tiene que ser israelita. ¿Quién lo dijo eso? Más iba. Romano 11, 17, Romano 11, 24, el apóstol Pablo. Ha'e upépe he'i ñande que ñande ñañeinjerta la olivo natural Israel rehe. Ñande olivo ka'aguy kuri. Nde ndajarekói pacto, ndajarekói promesa, ndajarekói Ñandejára Yahweh-pe mba'eve ndajarekói. Ha péi he'i jeývy pe Efesios 2, 12, 13-pe he'i jey, Ñande va'ekue ñaĩ va'ekue mombyry la ciudadanía de Israel-gui, ajeno a los pactos, a la promesa, mba'eve ndajarekói. Ko'ág̃a ja en Yahshua HaMashiach jarekóma la ciudadanía, jarekóma la pacto, la promesa, he'i jey. Ha Romano-pe he'i jey py ñande ñañeinjertaha, o sea que ñande Israel-te voi. Ha mba'éichata ñande la israelita ha jaikóta la sin la Torah. Mba'eichagua israelita jo'ã. Ha oĩ oĩ he'íva no, ore nda'éi ndoikuaaséi mba'eve ore iglesia, no. La iglesia ngo ndaipóringo la iglesia como título ndengo ikatu oexisti, pero como pueblo existe Israel. Nos dice una parte, haré un nuevo pacto con la iglesia, con el pueblo de la iglesia. Nos dice, haré un pacto nuevo con la casa de Israel. Ha upéva ñande jaikepaite. La diez tribu perdida isarambipa va'ekue. Yma ojeju guare otro tetã ambuégui oñemosarambipa Israel-pe. Ndojekuaavéi moõpa oimemba. Umi apytépe ñande ñaime hína. Francisca González, aguyje ndéve va'erã. Jahue tapenebendeci, he'i oĩetéma nde avei ñande momaitei hína amoite Paraguay lado. Ha upévare ndeko upéva hína ko comentario aja. Ndaha'éingo la no ndikatúingo. Alguno py'aimo'ã mba'e nontendéi py'aja aja mba'éichaiko la oaceptáma la Yahshua-pe he'iha la he'i ko'ápe la ndoproducíri jeyha fruto. No. Oacepta Yahshua-pe pero ndoaceptái la idoctrina. Upévare nokambúi hese, nopa'ãi hese la gáho, oĩ kangy hese ha upévare ojedegaháta upéva. Oaleelepa aikuaáta oĩ moõpa ohóta hína upe upe gáho. Ha pe versículo 5-pe he'i oĩ ha'e, Che ha'e la parral rakã añetete ha peẽ atu la gáho. Maymáva noĩ hatãiva che rehe, ha che naiméi apype, péa ndaikatumo'ãi oreko la fruto, ndahi'amo'ãi, ha chehegui pesẽramo ndaikatumo'ãi mba'evete pejapo. Ha mba'éichata ñande ñasẽ chugui ha mba'éichata japrodusíta la a, la fruto. Mba'éicha japrodusíta? La ñande ja'éramo lo contrario la ha'égua ko opredika ha ñande ñande jurúpente ja'e, no, che aime en el Salvador. Péro la ñande japredika katu ndaha'éi la ha'e opredika. Janega la léi umía. No, hendy upéicha. Cualquier momento oúta he'i la omopotĩa ha ñande ome'ẽta ñande ti oportunidad ha upépe nande'ái jeýrõ mante ndetrosáta ndéma. Pe aja, versículo 6-pe oĩ upéva, El que en mí no permanece será echado fuera como pámpano y se secará, y lo recogen y los echan en el fuego y arden. Maymáva noĩhatãiva engajádo che rehe, injertado che rehe, péva ojeitýta ojetrosáta. Upe parral gájo ndahi'ái ojetrosaháicha ha pépe ipirúta, ikã, ndoprodusivéima mba'evete, ojaseka espiritualmente. Ha pe ág̃a oikóta la recolección, héva oiko ha'óra la juicio. Ay, ay, ay. Ha moõ oñemombóta ko'ág̃a? Tatápe, hendýta. Lo siento. Ndaha'éiko nde la upévare oĩko ha'e he'i muchos me dirán, Señor, Señor, en tu nombre hemos sanado enfermos, hemos echado demonios. Y yo le diré a ustedes, apartado de mí, transgresores de la ley, he'i la original-pe, inicuo. Transgresores de la ley. Peẽ pe napendegustái la ley. Mateo 7. A ver, a ver, eh. No, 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 no. De Reina Valera ve he'íta nde otra cosa. Pero nde la original ve ojepoĩ he'i transgresores de la ley. Upépengo he'i porã avei. Eh, nunca ndopokokuaái he'i. Peje, peje, pesẽ che ykére. Eh, peẽ ningo napecumplíri la ley. O sea, la palabra maldad quiere decir pecador, ¿verdad? Y pecado quiere decir transgresor de la ley también, si se va a explicar desde el punto de vista. Pero en el original dice, apartado de mí, nunca os conocí, hacedores, transgresores de la ley. Transgresores de la ley. Sí, señor. Así mismo es. Y otra versión dice, apartados de mí, nunca les conocí, apártense de mí, obreros sin ley. Maimina será. Formalete upéa. Ha nde rérape rojapo nde rérape pero hakua sin ley-gui. O sea ko'ã ndaijái. Lo mismo-nte ojedegajáta. Estaban en Yahshua, usaban el nombre pero he'i no aceptái la ley. No aceptái la ley. Ay, ay, ay. Heta mba'éko oĩ realmente la ñeñemongetami, ñeñemindu'u ko'ã Jahue ñe'ẽpe ha ipukueteíta nde la ñande audio la jaexplikapaitétava ko'ág̃a, aje. Eh, upévare ja ápe he'i siete entonces les declararé nunca los conocí, apártense de mí, obreros de iniquidad he'i jey. A ver, péva Biblia bien original, péva jareko ahí, a ver, hecha? Hetaitei versión oĩ la mba'éichata la Reina Valera jey, maldad he'i nde ha'évo. Oñomisépy la ley hikuái. Ha ja'emo'ãigui Reina Valera católico-kuéra ohai-akue ha'ekuéra onega la, la ley, pero sin embargo tuichaháicha ombo'e la diez mandamientos, pero otransformamba jey ahí. Qué bárbaro, o sea. Oĩetéma, ha peẽndema, pévango ág̃a cualquier cosa napentende porãi peporandu jeýtante ág̃a. Ya perekopáma la número del programa, mama oñe'ẽ peẽme Pastor Emilio Vázquez de la Congregación Remanente de Israel, Paraguay. Jajotopáta vokoieténte ñande programa ha'éva hína ave. Ka'ay ha Torá. Shalom, py'aguapy pene g̃uarã.